Oh, mangangagat po si Parot, oh. Ayaw magpakuha, oh. Gagalit na naman siya, oh. Kaya na. Yan po itsura niya pag ayaw magpakuha. O, ayun, oh. Si Parot ayaw magpakuha. Ayun, oh. Salba yung ganyang Parot na yun, eh. Kulay orange yung tuka. Kulay green yung balat. Balahibo, ayun, oh. Balahibo. Ayan po, uwi na nga eh. Ayaw pa niya magpakuha. Oh, gagalit po yan, oh. Nagagalit. Ayun, oh, nagagalit si Parot. Ayaw magpakuha. Yan na, uwi na tayo. Yan na. Uwi na nga. Bilog mata. Oh, gagalit to. Ako, sa akin di nagagalit. Hindi yan nagagalit. Hindi yan nagagalit si Kuko. Oo, sige. Oo. Kilitiin kita. Oo.